Номдзыд поэт Хетӕгкаты Къостайыл ацы аз ӕххӕст кӕны 165 азы. Къоста у махӕн нӕ хур, нӕ фидиуӕг, нӕ фыццаг ирон скъола. Йӕ ирон фӕндыр ирон адӕймагӕн у йе мбӕлццон йӕ авдӕны карӕй йӕ базӕронды бонмӕ. Къоста кӕд йе сфӕлдыстад ӕнусты размӕ Ирӕн ныууагъта ирон фӕндыры хуызы, уацты хуызы, публицистикон уацты хуызы, стӕй прозаикон бынты хуызы, драматургийы хуызы, уӕддӕр абон йе сфӕлдыстад у махӕн не ппӕтӕн дӕр зонды хос, фыццаджыдӕр райгуырӕн бӕстӕ куыд уарзын хъӕуы, мӕ йын куыд лӕггад кӕнын хъӕуы, уыцырдыгӕй. Дыккагӕй та, цӕмӕй дӕ адӕмы хсӕн кад ӕмӕ радӕй цӕрай, цӕмӕй дӕ адӕмы хсӕн сӕ цинтӕн дӕр, сӕ хъыгтӕн дӕр аккаг хуызы дзуапп дӕттын фӕразай, уымӕн нын ӕххуыс у Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы сфӕлдыстад. Йӕ ном не ппӕты дӕр кӕны бӕрнон ӕмӕ разӕнгард царды сгуыхтдзинӕдтӕм. Сагъӕстыл бафтӕм ӕви цин кӕнӕм, уӕддӕр Къостайы сфӕлдыстадмӕ не ргом куы раздахӕм, уӕд нын фенцондӕр вӕййы, фӕзыны нӕм ныфс, хъару дарддӕр цӕрынӕн, дарддӕр архайынӕн нӕ бӕстӕ ӕмӕ Ирыстоны хорздзинадӕн. Не ппӕты дӕр Къостайы фарны хорзӕх уӕд. Мӕ ныхас фӕуыдзынӕн номдзыд поэт Ходы Камалы ныхӕстӕй. Ды нӕ дӕ не ппӕлдхъуаг Къоста, дӕ фарнхъуаг мах уыдзыстӕм алкӕд.